Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Делера салам-маршалла бусалба нахана. ХӀара флешмоб ю-кх йолаелла вай хӀинца. Орций Асланца йолийна и. ТӀаккха Лорс Асланс цуьнгара хьаэцна иза. И эстафета, шен паспорт датӀина. Цара шайнаш датӀина, ца датӀина. Ца хаьа суна цара датӀинарш, может, старый паспорташ хилла дан бу, хӀара дуй бохуш, цхьацца хабарш дуьйцу наха. Цара делахь цхьаъ ду, цара шайниг датӀинехь, ца датӀинехь, однозначно, паспорт Российской Федерации ду хӀара, Россияса навязать дина ду хӀара вайна. ТӀаккха хӀокху паспорт тӀехь сайн личный данныйш ю, и данныйш, бакъдерг дийца деза, цара санна сан гайта, цхьацца вариант яц сан. Цхьа цуннаш бахьана долуш, хӀара российский паспорт ду хӀара, одним словом, сурт долу а хӀара а йолуш. Иштта, сайн данныйш гайта йиш яц сан. Цундела иштта, короче, паспорт ду. Российский паспорт ду хӀара. ХӀара паспорт шуьга иштта аьлла дора аса хӀара. Юха дуй хьуна, кхунах ца Ӏебаш, кхин цкъа иштта хӀара паспорт иштта положенеш ю. Паспорт хин. Цунах йиснарг хӀара гӀоргам ю. Короче, хӀара ду-кх шуна, кӀентий. Шайна лаахь хала хета, шайна ца лаахь хала а ма хета. Оцу Россин паспортан хӀара ди-кх аса сайчунна. Сайн данныйш гойтур яра аса цхьа хӀума бахьана долуш. Со вайша нахана хаьа, хӀума мича бахьанан аса ца гойту. Аса гойтуш дац, гайта вариант яц, ну, цхьа де догӀур ду, и со вуйла хууш. Иштта хӀума ду-кх, бисмиллахӀ, Делан дуьхьа, и российский паспорт. Сайн гочара дӀадаьккхи-кх ас иза. Я хьалхе дӀадаьккха дага хӀунда ца деара, делахь ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Массаьрга а салам-маршалла ду, марша Ӏойла шу.